Ciao a tutti ragazzi sono Ducchi e sono in compagnia di Gigi Chip Hola guys Ragazzi siamo tornati nei minigame Oggi siamo nel luogo party Com'è che si chiama questo minigame? Questo game si chiama Splagg Se non mi sbaglio Consiste nel Ve lo facciamo vedere dopo Allora qua è Strike Luca con la K, Luca bro Qua è Strike Adesso tu ti iscrivi al mio canale subito Perdonatemi ma non si fa così Iscritto di cambi Ok Pronti 5 secondi 4 3 2 1 Allora Mi bisogna scavare sotto i piedi degli avversari Cadi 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 peggio di cacca Quella cacca Cadi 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 Non vedo una minchia Abbastanza Appena avremo la possibilità ragazzi questo minigame lo troverete anche su main combat Link in descrizione del nostro server Appena riusciamo metteremo nuovi minigame Buttato uno Buttato uno Non lo so io so io so Non mi interessa Come non ti interessa? Vai c'è allora Parca droga Che è successo? Che è successo? Oh mamma mia Cip uccidimi tutti Hai un cuore Cip Come ho il cuore? Non lo so vedete i cuori Attento Scappa Cip Raga sto andando a chiamare l'amica mia Popopopone Popopone Tu me fai vince Me fai vince Mi fai vince Scusi signor Luque Scusa ma che stai facendo? Stai cercando di corrompere qualcuno Ma ossidiana ossidiana Tu mi piazzi un blocco quando sto per cadere Ok? Quando vedi che io sto per morire Tu mi pianti un blocco di ossidiana con le rose E tu vedi che io non cado giù Hai capito? Ma mi stai ascoltà? Ciao Luque Mi carico Luque Raga questo Ma che ha messo la mappa? Eh sì Cambia È random Questa è carina No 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 Non c'è random oggi No non è vero Però facciamo Mi sono buttato giù con un pio Aiuto aiuto Senti buon uomo Allora io per sbaglio Ho cliccato un tasto E sono uscito dalla lobby Là dentro Stanno giocando Cip e Gigi E io sono fuori Non è che potresti farmi entrare E chiudere un occhio? Non è che ne chiudi due? Ci sono i miei amici Non è che ti storti un naso Dietro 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 Chi sa questa stronza Cadi bastarda Io non posso fare nulla Guarda che io posso cliccare Guarda quanta roba c'ho Guarda una spada d'oro Una spada di diamanti Oh armature di diamanti E quattro bistecche Nice Me le fai vedere scusami Fantastico sto dispenser Posso vederle? Scusami Le mele d'oro non le prendo? Sì prende Dammi pure qualcuna Voglio vedere Mi ho assai di mele d'oro Perfetto Posso vederle in mano per favore C'è anche il mele d'oro mai Oh quattro leberelli E tre semi Perfetto Ci sta Vai piantiamo Voglio vedere Quattro c'è l'acqua Pianta pianta Oh un altro dispenser qua Rega Qua dietro Perfetto Perfetto Ma posso vedere Posso vedere Oh quanta roba c'è qua dentro Sicuramente La redstone Addirittura Posso vederle Due stacchi di cobblestone Buon signore Sono uscito ancora Per sbaglio Dalla lobby Ma pure io l'ho fatto prima Mentre aspettiamo Nella lobby Per un'altra partita Io intanto Cerco un sacco di cose Di roba Esatto Esatto Fammi dire Quanta roba qua dentro Ho tre pozioni della vita Tre pozioni Mamma mia Ma è fenomenale questa cosa Poi dei libri Delle scrivanie E si riparte Ancora una signori Mamma mia Ancora una Sì Ancora le pokeball Le balla Quanto è partito Sono già giù Come sei già giù Sono giù Nel senso Sono dovuto scendere Perché stavo esplodendo tutto Oddio Oddio Vai cadi giù Bariscia Cadi giù No No Vai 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 Stiamo giocando bene Questa è nostra Arriviamo noi in finale Arriviamo noi in finale Dai Vai Gigi Vai Gioca di squadra Lu ma ce ne ho uno che la tua stessa Ci stai Oh Uno è caduto Cazzo Vai Lu che butalo giù Ehi Mi stai seguì Mi stai seguì Aspetta aspetta Che stai fatto io Mi vuole buttaggio a me Calma No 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 Stai attento Lu che Oddio Guarda questo Che voleva rimanere sopra Ma scendi giù con noi Bariscia Vai Aiuto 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 Gigi Arrivo Gigi Buttiamo giù a quello Aiuto C'è uno dietro L'uno è caduto Ok ok E questo ce l'ho fatta cadere E questo ce l'ha con me Aiuto Vai Corri Corri Lu che Corri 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 Sto a corre Non capisco perché alcuni C'hanno la palla dei diamanti Gigi Sono di fianco Gigi Ok si si Fuco incrociato Fuco incrociato Fuco incrociato Fuco incrociato C'è un po' No Che poi no Che poi mi devi difendere Valla culo Valla culo Valla culo Apri i cancelli Apri i cancelli Per riuscire Questo gioco Mi prende Ecco mi ho incontrato io Io volevo uscire da questo gioco Ma non mi prende Ariga Oh vi ho visto Vi ho visto Ho visto Gigi Ho visto Gigi Ecco di Attenzione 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 Si parte Gigi ecco di Dove è lui Giù questa Giù questa Bravo Cip sta qua Attenzione Fuco incrociato Giù giù Fatti cadere giù E' scura questa mappa Ragazzi non si vede una minchia E non cade questo Raga questa è uscita Era quello è uscita Oh ma me l'ha Cos'è sta roba Ma erano palle di neve Gigi Se riesco vengo da te Mamma mia Mamma mia il parkour Mamma mia ce l'abbiamo Ok un altro è caduto Manca Cip Cip Becca i cosi di redstone Sali su Eh non posso No non funziona No non funziona Attento attento Quelli di redstone non funzionano Caduto Gigi No pur no No il buco Non funzionano Quelli di redstone Ma vai giù Vai giù Ok Lu ti seguo Attento ce ne è su Ce ne è su Ce ne hai due o tre sotto Stai attento Sul tuo piano Sei l'unico Mamma mia veramente Attento da sotto da sotto Lu da sotto da sotto Mamma mia Mamma mia No che laggata Ti ha rotto GPS Mi ha tirato la laggata No sono caduta giusto Ok sei vivo Sei vivo Lu Sei vivo Ma siete morti voi Io si Ti sto seguendo No No Attento Lu non fare più queste Oddio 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 Oh ragazzi Va a far culo